2015 сыл дойду үрдүнэн литература сыла биллэриллэн, үгүс өрүттээх үлэ барда. Билигин бу сылы түмүктүүр тэрээһиннэр дойду үрдүнэн ыытыллаллар. Нам улууһугар литература сылын түмүктүүр кыраайы үөрэтии салгыы сайдар диэн научно-практическай конференция буолан ааста. Литература сылын түмүктүүр биир бэлиэ тэрээһининэн биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, экономист, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Терентий Иванович Замятин төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах Кыраайы үөрэтии салгыы сайдар диэн научнай-практическай конференция буолла. Конференцияҕа Нам улууһун кыраайы үөрэтээччилэрэ элбэх кэскиллээх дакылааттарын дьон дьүүлүгэр иһитиннэрдилэр. Кини сүнньүнэн улуус статистикатын элбэх сылларга дьаһайан кэлбитэ. Учуот уонна отчетность диэҥ олус принципиальнай уонна көнө кырдьыктаах үлэни хамнаһы тэрийэр этэ. Оннотон бэйэтин историк быһыытынан бу краевед быһыытынан улууһун дьону-сэргэтин үтүө-мааны дьоннорун үйэтитиигэ элбэх сыратын биэрбит киһинэн мен кинини ааҕабын. Тэрээһин бүтүүтэ Терентий Замятин бииргэ үлэлэспит доҕотторо, чугас дьоно бэйэтин кэмигэр хайдах үлэлээн-хамсаан кэлбитин туһунан ахтыыларын конференция кыттыылаахтарыгар уонна ыалдьыттарга кэпсээтилэр. Ону тэҥэ конференция тэрийээччилэрэ түмүк тыл этэн, дакылаат бэлэмнээн иһитиннэрбит кыттааччылары анал сертификаттарынан наҕараадалаатылар. Биһиги бу Терентий Иванович оҕолоро эмиэ бэйэбит өттүбүтүттэн бу Терентий Иванович үлэлээбит архыыптарын, кини өссө кинигэҕэ тахсыбакка хаалбыт туох да сүрдээх элбэх материал бар. Ол материалы биһиги бу улуус музейыгар, улуус библиотечнай ситимигэр уонна Намнааҕы госархивка бүгүн торжественно туттарыахтаахпыт. Биллэрин курдук, кыраайы үөрэтии суолтата улахан. Онтон бу хайысхаҕа бэйэтин сүдү кылаадын укпут Терентий Замятин аата умнуллубакка үлэтэ салҕанар. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.